Jalan silang di Tanah Batak. Tinampuhan ni lobu piningi tersurat barita na pahit na mambahin lungan. Ersagenun auf gegesen mapandohan ni portibi hinajalale ahira ditorun ni dorbia di bahen jolma. Suara bukti, suara saksi, ulah-ulah di siluman komponi. Alai debata manatap sian banua ginja. Nungga di pasah hatian mungson lima. Gabe boni di silang, dirurana hulumi. Ternistahian orang so tardidi tarsunggot jalan ngungut hami bangso dari paleai didok kanibal biadab di jolong di napistan gabe haleon na tungdang mul di parbinoto ani jolma. Alayo madalan ni debata na sorapot na pista pavirat rupa paimet roha asamo baparangge asa unang adong na mamuji dirimu siang pertanggulan di maruhalun na suhuru. Oh dalam silang na pinilit ni jawaban dada pembalan ni jolma manang huaso ni pahulawan dada robo ni sending manang sangkap ni kumpeni hola nasi di rohani debatado na manugu hami siang muda di martir tubuh mapanghiriman siang haleoni rumah perbadian lumabi haluan. Mau lihat cuma di sude panindangi Nunggaro misionar mambon son